no tere. Täna on meil rääkida üks huvitav asi, üks unenägu, mis me nägime täna öösel. See oli väga huvitav selle poolest, et me nägime igasugused huvitavad erinevad unenägusid. Aga see jääb küll meelde. Me olime talviga Ameerikas. Ja mitte lihtsalt, noh, Ameerikas tema oli küll koos minuga, aga mina olin politseinik Eestis. Ja ma ei tea, kas ma läksin sinna ametiasjus või midagi, aga talvi oli muga kaasas. Lihtsalt ja seda ma nüüd ei teagi, mis asja oludega, aga oli. Me olime samamoodi head parimad sõbrad, nagu ka praegu tavaliselt reaalses siin selles ilusas laedas maailmas, nagu praegu me siin kõik asume. Aga mis siis oli? Oli selline asi, et meie talviga läksime Ameerikasse. Lendasime lennud kõiga kuugi, ma ei tea, kuugi Ameerika osariki. Ma täpselt ei mäleta, mis osarik see oli. Aga väga ilus osarik ja see linn, kuhu me siis nagu ka lennuväli oli siis kõik seal kõik ilusti top, siis me lendasime ilusti sinna kohale kõik kõnasti ja noh, ütleme nii, et esialgu hakkasime siis liikuma linnas. Noh, ütleme ikkagi, tahtsime ikka käia seal, enne kui me mingit asju ajama hakkame, käia mingites poodides soppamas, nagu me ikka talvikaala ilma teeme, kui me kuskil käime. aga talvil tuli see, veetse äda tuli peale. Ja me otsustasime minna ühte sellisesse kohta, kus oli hästi suur selline saal ja siis hästi palju sellised koridore ja ma ei tea igasugused. Sellise hästi suur maja oli ja selles saalis siis oli seal siis selline ooteruum või noh, mingi, ma ei tea mille jaoks. Aga oli lihtsalt sellised hästi palju pinke ja igast. Ja seal oli sellised, noh, ühes paremal pool või vasakul. Noh, ühesõnaga oli väljakäigud, kus siis sai. Ja neid oli päris mitu. Noh. Talvi läks siis sinna tavaliselt nagu ikka läheb. Aga siis selgus, et sinna minnes mingid kohalikud pätijõmmid, mingisugune kaks tüüpi, võtsid talvi kinni ja tahtsid ta ära röövida või varastada asjusega ja hoidsid ta kinni seal. Noh, kuna mina olen Eesti politseinik, selles unenäos olin, siis hakkasin nagu mõtlema nagu politseinik. Aga kuna mina ei saanud selles osariigis midagi teha, sest minul ei olnud seal politseinikuga mingisugust võimu, siis hakkasin ma otsima selle Ameerika osariigi politseinike. No seal neid oli liikvel. Ütsin kohe, et ei, tulge siia appi. Et mul üks sõber röövitakse ja tahetakse nagu paljaks riisuda. Ise ka tutvustasin, et olen Eesti politseinik.
ja et ma tunnen seda asja. Ja siis ütlesid, Eesti politseinik, väga meeldib tutvuda. Okay. Ja siis mõne aja pärast olid siis need jõmmid juba, istusid seal pingi peal, kuskil seal koridori kõrval seal ukse juures saalis, seal samas saalis, kus siis need WC-d oli. Ja politsein, Ameerika politseinik valmis neid, kuna need ära viiakse. Ja mina tulin siis sinna ukse peale ja ütlesin neile, et no näete, meiga ikka ei maksa jamada. Ma olen ka Eesti politseinik ja kui te oleksid Eestis sellise siganduse teinud, siis oleks te kohe karmid karistused ja isegi noomimise ja ütlemise ükskõik, mis see näklemise eest oleksid saanud karistuse. Talvi muidugi muigas seal aegajalt seal, aga no jah, kui see oli see väljakäigus triangel, siis ma teda ei näinud muidugi. Aga arvata võis, et see ei olnud just kõige, see ei ole kõige meeldiv kokemus, kui see ikka värk, aga unenäos, no võt, selline unenägu, et selline asi jääb meelde, et noh, kui me läksime, see oli ka esimene kord, kui me Ameerikasse läksime ja kohe selline sükke trah, et selline unenägu, aga üldiselt on meil talviga hästi, kõik super, need kõik on, aga Ameerikasse me kindlasti ei lähe ka saega, ei lähegi kunagi, see on võimatu ja üldse sellises kohtes, sest see on unenäos, oli selline võimalus seda linna näha ja seda hoonet näha, see oli ikka midagi sellist, mida pole nagu varem nagu oma elus nagu no isegi unenäost sellist asja kohanud, et kui nüüd reaalselt minna Ameerikasse, on muidugi loomulikult asjad natuke teistmoodi, seal on kõik noh, unenäos ju kõik võimendab ja on hoopis, ma tea, hoopis teistmoodi, unenägu on alati hoopis teissugune, aga Ameerika, no see on selline, et kui sinna minna, siis peab kindlasti arvestama kõikide nende noh asjaoludega, mis seal võib siis kaasneda ükskõik mis valdkonnas ja peab selleks nagu valmis olema, et kui mingi asi juhtub või midagi, siis kindlasti kas kiirabi politseinik või siis miski muu abi, näiteks kui autol midagi juhtub kui autoga kindlasti me olime autoga kui unenäos sai näinud, sest noh, kui me läksime unenäos sinna Ameerikasse, lendasime lennukikule ookeani, siis kindlasti meil oli seal auto, mis muidugi oli vastas seal, me olime kindlalt tellinud selle seal takso või mingisugune, ma ei tea, kas taksotest ei saa kogu aeg ka, aga mingisuguse teise auto, kuna ma olin politseinik, siis kindlasti oli seal midagi sellist, mis oli meil nagu võimalus kogu aeg igal pool sõita, noh, võibolla selline nagu Kristjan Jõekalde ja Teet Margna käivad välismaal, siis neil on ka seal autod ja süksed sõidavad, et meil oli ka kindlasti unenäos selline värk, aga kindlasti ma läksin mingi unenäos politseinikuga nagu mingisuguste asjaajamiste tõttu ja ma ei usu, et määriti nagu no võimalik, et ma läksin võibolla lihtsalt puhkama, mida tea, aga no selline kuidagi selline huvitav kogemus oli küll, et nagu Isaing on ka selline film, kus politseinik nagu Ameerikas lendab lennukiga ühest osariikist teise osariikiga, kuna ühest osariikis
on üks politseinik ja teises teine, siis temal nagu need võimalused teises osariigis nagu puuduvad. Ja kuna selles filmis oligi see, et ta sattus siis olukorda, kus seal oli selline värk, noh, et ta oli politseinik, siis ta oli harjunud kohe reageerima, aga tal pole seal osariigis võimu, siis ta askeldaski nende kohalikute politseinikidega seal ja siis need said nagu kuidagi asjaga aga toime, et noh, minul oli natuke teistmoodi seik, aga mitte niivõrd nii tegusega, nii suured seiklusrohkne politseiniku tegevus seal vist tegevus väga ei toimunud, et oleks keegi kuskilt mingi hullemat asja teinud nagu seal filmis oli, aga sama, peaaegu samasugune kogemus, et kuna sa lähed teise riiki ja sa oled nagu teise riigi politseinik või kui sa lähed kas või lendad Ameerikas teise osariiki, siis sama lugu, et see on huvitavune nagu oli, aga mis puutub talvisse, siis no ma ei tea, mis moodi talvi oleks Ameerikas, nagu kui oleks selline võimalus kunagi, et mis moodi ta oleks siis seal Ameerikas nagu noh, hakkama oleks kindlasti saanud, seal on need kõik võimalused, kõik mõeldud kõikide inimeste jaoks, aga kui selline trah oleks juhtunud, no kindel on see, et politseinik on seal nii palju, kui jagu peaks seal igal pool, see oleks samasugune lugu kordunud, aga mitte siis mina ei oleks politseinik olnud, vaid tavainimene ja siis oleks see kuidagi niimoodi noh, ütleme nii toiminud, et oleks siis ikkagi kuidagi, et oleks talvi kindla peale ära päästnud politsein abiga, aga no sellist asja ma loodan, et üks kõik, kes Ameerikse või üks kõiku riiki lennukiga lendavad või sõidavad või laevaga või mida iganes, et selliseid juhtumeid ma ei soovi mitte kellegile, see on ei see ma loodan, et teil kõigil läheb reis väga hästi, ükskõik kuudega ei reisi, et kõik oleks selline normaalne lahe viimase peal pahe juhtumete ta, mis tähendab seda, et ei ole mingit ebameeldivusi. Soovin teile kõikidele kõike paremat, tervist, rõõmu, eelkõige rõõmu, tervist ja kõike paremat. Seega tervitan talvit, Aasat, Andrust, Raivot, Triinu, Arnet, Merilini, Nikitat, Merike, Kirsipuud ja kõiki teisi. Olge tugevad ja terved ja vaprad ja peapüsti ja näeme järgmine kord. See oli see unenägu. Taas pead kohtumisi. Tšau!